اللهم صل على رسولك سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmadu man istafa min ibadihi man syaa bil wilayah wa hassasahu bihamli asrarihi wa jazabahu minhu ilaihi bisabiqil inayah wa ashkuruhu annahu manna alaina bil imani bima ja'at bihi anbiya'uhu min asrarihir rabbaniyah wa wafaqana limutaba'ati sunnatihimul bahiyatis saniyah wa usallimu ala man sajada lahul malaku wa huwa fi zahri abihi suri wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim min kulli nabiyyihimun nuri. Amma ba'd. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, salawat dan salam atas junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan atas keluarganya, sahabatnya, pengikutnya hatta ila yaumil qiyamah. Namun sebelumnya ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha jika seandainya di dalam pembacaan salah satu daripada manaqib auliyanya Allah, yaitu Sayyidi Syekh Muhammad Seman Abdul Karim As-Seman Al-Madani, jikalau terdapat kekurangan, sudilah kiranya sempian barataan memaafkannya. Kemudian lagi marilah kita bersama-sama berniat dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan pembacaan manaqib aulia Allah ta'ala ini. Senantiasa Allah mengampuni seluruh dosa kita dan dosa kedua orang tua kita dan dosa keluarga kita, dan lagi senantiasa Allah panjangkan umur kita, disihatkannya badan kita, dimurahkannya rezeki yang halal, hidup beriman, mati beriman, terkumpul kita semua di dalam surga barataan. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan lagi semoga hajat-hajat kita barataan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, wabil khusus hajat buya kita pengasuh Majelis Taklim Palundu dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan beliau senantiasa disihatkan
badan sidin, dipanjangkan umur sidin, dimurahkan rezekinya yang halal, sehingga beliau bisa membimbing kita berataan. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ulun ucapkan terima kasih kepada Sohibul Hajat yang mengundang ulun, yaitu buya kita pengasuh majelis taklim, Tuan Guru Irham yang mengundang ulun. Kemudian lagi ulun ucapkan terima kasih kepada panitia pembawa acara tadi yang memberikan kesempatan kepada diri ulun dalam rangka penyampaian ataupun pembacaan manaqib daripada Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu. Kepada yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, muslimin, muslimat rahimakumullah yang dimuliakan oleh Allah. Disebutkan di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, inda dzikril auliyai tanzilur rahmat, yang artinya bermula dibacakan manaqib aulia Allah Ta'ala itu, maka diturunkan oleh Allah beberapa rahmat. Karena di situ kalimatnya rahmat itu jamak, artinya banyak, arti jamak tadi, makanya kalimatnya beberapa rahmat. Jadi sangat luaslah, sangat banyaklah bagi kita yang memperingati pembacaan manaqib auliyanya Allah ini, yang pengertian rahmat-rahmat itu. Nah, jadi kalau kita menurut mempaham daripada hadis ini, seakan-akan tertentu kalimatnya. Apa jadi tertentu? Kan di situ keterangannya, barang siapa membaca manaqib auliyanya Allah diturunkan oleh Allah beberapa rahmat. Dalam artian namun kita kadang membaca bisa kada rahmat. Nah, itu tuh pengertiannya. Ternyata bukan seperti itu. Apabila kita sudah mengetahui ilmu rahasianya, nang pian baca manaqibnya, kadakah tatap pengertian rahmat itu sudah turun. Cuman kita kada pinang dulu nengaran rahmat tadi, padahal sudah. Nah, cuman lamun kita baca apa lebih mantap lagi, itu disuruh malah disuruh. Jangan mantang-mantang rahmat sudah turun, apalagi jumbo cuma nakib tujar. Nah, itu ngarannya si pungang. Situ ada ngarannya, di situ ada sifat makarilah ngarannya. Sifat makarilah itu ya sifat hungang deh. Artinya merasa apa ngarannya? Merasa cukup, merasa apa banyak beribadah tadi. Maksudnya merasa cukup tadi, Pak. Sifat makarilah tadi. Artinya sudah tahu ilmunya nih, kada lagi nang membaca tadi, ya tadi hungang tadi. Nah, itu Bang penjelasannya jar guru juga. Nah, itu lah. Nah, jadi tadi ulunnya jadi nih pembawa acaranya tadi, nah asa bener mun khususan kayak itu modelnya tujuan secara syariat, secara hakikat usia kada tahu orang kayak apa, dan disuruh pulang arti seman itu apa, cuman beberang ulunnya lah nengaran pian manyuruh. Jadi arti seman itu sebenarnya Syekh Seman itu sinnya itu adalah sirrullah. Jadi wali seman itu rahasia Allah Ta'ala. Sebutin mimnya Pak, mimnya itu adalah Muhammad. Jadi si seman itu adalah Muhammad juga. Nah penting sebutin lagi non itu ialah Nur Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Selesai tugas dulu. Selesai tugas. Ya boleh lagi ke lain.
saya udah kalahin lagi ya Pak. Itu arti seman. Nah, secara hakikat ini sudah juga deh. Nah mana secara syariat kita nih disuruh memperingati manakibnya, disuruh benar. Secara hakikatnya ada disuruhan. Maksudnya apa? Disuruh ada di rahmat tadi sudah nyata nang kenyataan rahmatnya Allah, cuman kita kada pinando. Jadi nang pengertian rahmat yang sebenarnya itu disebutkan di dalam kitab Jawahirul Ma'ani itu ainur rahmatir rabbaniyah, kenyataan rahmatnya Allah, kenyataan kasih sayangnya Allah. Ini nang secara hakikatnya. Ainur rahmah wa Ahmad Muhammad, itu kenyataan rahmat nang sebenarnya adalah Ahmad Muhammad. Sudah adakah pada diri yang pengertian Ahmad Muhammad itu? Sudah ada, dan bahkan ayat Al-Qur'annya jelas, wa'lamu anna fikum Rasulullah, ketahui ulihmu bahwasanya pada dirimu Rasulullah, atau di dalam dirimu Rasulullah. Awal kita maminan duit nang Rasulullah pada diri nih, lain nang di Madinah, mana apa pulang guru Niger, maka lain nang di Madinah, tapi kada lain juga. Kalau ben sarek, julun kada lain juga. Nah, kenapa aja lain nang di Madinah? Ulun boleh cibang, tapi kada lain ya. Kampir ben sarek, mun kada lain ya. Nah, artinya nang pengertian Rasulullah pada diri tadi nang dinamakan Ainur Rahmat tadi ya Ahmad Muhammad, nang Rasulullah pada diri tadi lain nang di Madinah lah, nang pada diri nang di Madinah tuh ya juga, kalau Eben sarek ya padahal dia juga. Nah, jadi nang Rasulullah pada diri itu ialah Ahmad Muhammad. Ahmad adalah roh pada diri kita, Muhammad adalah jasad pada diri kita. Roh dan jasad Muhammad himpunannya dinamakan diri Rasulullah. Diri Rasulullah nang pada diri tadi nama nabi nan duwi pian. Padahal kan lah ulun tadi nyuruh minan duit nang Rasulullah pada diri ta munnya kada dipadahkan kada jadi ulun. Jadi lawan pian hendak tahu nang Rasulullah pada diri itu nah ketahui nang pada diri nang keluar masuk, nah itu nang sebenar-benar Rasulullah. Pinan duit lah dipadahkan ulang lah, padahkan kayak ini nah nang bahembus dah lah. Itu nang Rasulullah pada diri, nang itu nang wajib kita ketahui. Pengertian wa'lamu di dalam Al-Qur'an itu fi'il amar. Arti fi'il amar tuh perintah. Arti perintah tuh wajib hukumnya, kada boleh kada. Pengertian perintah tuh kada boleh kada, mesti kita ini barataan umatnya Rasulullah mengetahui nang Rasulullah pada diri. Itu yang dimaksud fil amar tadi, wa'lamu fil amar. Kalimatnya jamak, asal katanya i'lam, i'lama, i'lamu. Fil amarnya nih arti jamak itu barataan. Nah makanya jamak tadi wa'lamu. Dan di situ kalimahnya kalimah insya'iyah. Artinya apa? Kalimah nang kada boleh didustakan. Barang siapa mendustakan ayat Al-Qur'an yang pengertiannya Rasulullah pada diri, sungguh orang itu menjadi kafir. Nah, ini kafir lah ada perjanjian Rasulullah pada diri. Nang dari dulu kita nang dikafirakan orang. Soalnya pian masalah melajar ilmu hakikat marifat ini bak kafiran. Bukan dipadahkan orang kafir, dipadahkan orang sesat. Itu bang sudah. Sebenarnya ilmu hakikat, ilmu ma'rifat itu kada boleh dibicarakan. Makanya kada boleh dibicarakan tadi. Yang dinamakan ilmu rahasia tadi kada boleh dibicarakan. Lalu apabila ada yang membicarakan kafir karena ilmu rahasia. Arti kafir itu
Nah, kalau arti kafir itu kalau kepada syariatnya itu manulak akan kebenaran. Arti kafir itu kada percaya nang disampaikan nang bujur. Nah, itu arti kafir. Kalau ben salah paham. Arti kafir itunya manulak akan kada kebenaran ini. Kada percaya nang disampaikan nang hak. Nah, itu orang kafir. Nang kita pandir ni ilmu rahasia, ilmu yang hak, ilmu untuk mencapai keselamatan ketika kembali berpulang ke rahmatullah. Itu ilmunya, tujuannya ada hendak napa-napa, ada hendak agak-agak ada supaya kita nih mati selamat. Itu aja tujuannya. Nang kita belajar ilmu hakikat, belajar ilmu ma'rifat supaya akhir hayat itu selamat. Itu tujuannya. Jadi lamun pian kada wani kafir kada usah belajar. Kada usah belajar lawan guru nih, belajar ilmu hakikat, belajar ilmu ma'rifat ampihan. Mun kada wani kafir, bila pian wani kafir tarusakan. Nah, sebabnya kita nih lamun kada bakafir dahulu kada dapat mencapai Islam. Nya harus kafir dulu. Nya kita nih harus salah dulu kan mau langsung bujur. Nang langsung bujur tuh Rasulullah aja. Namun kita nih melalui kesalahan dulu hanya bujur. Salah dulu, sasat dulu hanya pas jalannya. Jurang situ sasat jalannya. Dipadakan orang hanya bebulik, hanya bujur. Menyasat ditarusakan hongang aja guru tadi. Jangan ditarusakan bilanya sasat tuh bertahan dulu. Cari nang pasnya jalannya. Nah, itu nang kita pinandui nang Rasulullah pada diri. Jadi Sidi Syekh Muhammad Seman radhiyallahu anhu itu, beliau itu di dalam kitab sini Ahlus Syar'ah wa Thariqah wal Haqiqah. Sidin ahlinya di bidang ilmu syariat, di bidang ilmu thariqat, di bidang ilmu hakikat, atau yang dinamakan ilmu faqih, tauhid dan tasawufnya. Nah, ahlinya Sidin ahli di bidang ilmu faqih, tauhid dan tasawufnya. Sebenarnya sekalian para wali Allah, sebenarnya wali yang mana aja mesti menghimpunkan akan ilmu faqih, tauhid dan tasawufnya ini. Seberataan tuh para wali kasih tuh berataan perjalanannya. Nah, jadi itu pang sudah nang dihimpunakan, nang dipelajari wali nama aja pembicaranya mesti kayak itu. Wabil khusus nang kita peringati pada malam hari ini kan situ keterangan dalam kitab tadi Ahlus Syariah wa Thariqah wal Haqiqah. Nah, jadi ahlinya. Dan sekalian para wali-wali Allah Ta'ala itu mahabbahnya, musyahadah batinnya kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berataan. Wali nama aja kasih tupang rujukannya sudah, kasih tupang perhentiannya para wali-wali Allah Ta'ala. Jangankan wali Allah Ta'ala, para nabi aja, para nabi-nabi dan rasul perhentiannya, rujukannya kepada Rasulullah yang dinamakan perhentian Nur Muhammad perhentiannya. Nah, jadi situlah maksudnya habis pembicaraannya di atas daripada Nur Muhammad tuh kada kawal lagi dipandir tuh berendayan aja nih tuh, jangan di tengah umum. Nah, itu fitnahan kena. Bila di atas daripada nurun ala nur tuh jangan dipandir lagi, berendayan aja. Soalnya ngomong kita, makanya kan nur di atas daripada nur kada kawa dibicarakan, kada kawa artinya mun kada kawa dibicarakan apa pang lagi pada berendayan. Nah, kada boleh dari pang ya, nang di situ kena dipandir haram, nang dipandir kafir jadinya. Nah, jadi nang sabatas nang syariat aja nang boleh dipamandirakan, yaitu nang perhentiannya tadi nang di Nur Muhammad itu aja nang boleh kita pandir. Nang secara umum tadi masalah ilmu hakikat dan ma'rifat itu pun hati-hati juga. Kalau ada orang nahungang labar pulang, disalahkannya pulang nahungang tadi bisa menyalahkan padahal di orang bujur aja surang nang kada tahu. Nah, itu lang kacaunya tadi memadakan orang kafir sasat inya kada tahu pak. Jakanya inya tahu amping madakan sebab kada tahu jadi menyambat tadi lah. Nah, kayak itu tadi.
Jadi sekalian para wali-wali Allah Ta'ala, wabil khusus Syekh Muhammad Zaman radhiyallahu anhu itu mahabbahnya, musyahadahnya kepada Rasulullah. Dan senantiasa para wali Allah itu bertemu dengan Rasulullah. Annal awliya yarawna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqzatan wa musyafahatan. Karena bahwasanya sekalian para wali-wali Allah Ta'ala, ada bepilih itu wali namanya, bila berpangkat wali pasti sudah, bila berpangkat wali pasti melihat dengan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yaqzah secara jaga. Nah, bila pangkat wali pasti bertemuan lawan Rasulullah. Wa musyafahatan, dan kawa bepandir lawan Rasulullah. Sidin tadi orang wali tadi berhadapan lawan Rasulullah. Haji nang iya nih bukan nilai. Nah kayak itu dipindah duit. Orang wali itu berhadapan lawan Rasulullah. Makanya kita kayak ini bang. Nah orang wali berhadapan lawan Rasulullah. Musyafahatan tadi. Yakza secara jaga kan pemimpin ini nah kayak kita nih nah. Melihat bujur, ulun melihat mata eta. Nah ada. Apa enggak melihat apa lagi nyata benar. Wah itu nih. Nah ini nang kisah melihat Rasulullah tadi dijauhkan setan bila melihat Rasulullah nih. Ada lagi setan melihat Rasulullah tuh ada pada diri masing-masing. Ya. Nah, karena maka tadi kan Rasulullah tadi sudah menjadi rahasia pada diri. Wa alamu anafikum tadi. Jadi menjadi rahasia kepada diri. Cuman kita nih kadang-kala merasakan, jika dirasakan bujur-bujur nang kehadiran Rasulullah tadi nah iya kada dirasakan bujur-bujur. Di mana kehadirannya? Nah, wa nuril aqwanil mutakawwinatil adami. Nur aqwan, Nur Muhammad nang sudah membentuk tubuh Adam. Nah tubuh kita nih misranya Nur Muhammad kayak apa lagi pinan duwe lagi. Berarti nang ada nih kada lain sifat kebesaran Nur Muhammad aja. Yang sekali nang berlakon ini kada lain tuh. Jadi melihat beritaan lah orang wali itu lawan Rasulullah. Bertemuan secara jaga berhadapan langsung. Dan diantara wali-wali Allah Ta'ala wabil khusus wali Seman tadi ada lagi selain daripada Sidi Syekh Muhammad Seman ini seorang wali, Sidi Syekh Abdul Abbas Al-Mursi itu yang di dalam kitab Sidin itu menjelaskan ujar Sidin lawih tujiba anni Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ma adatun nafsi minal muslimin. Jikalau aku ini ujar Sidin terdinding terhijab kada pinandu dengan Rasulullah, kada kenal dengan Rasulullah walau sesaat saja, maka janganlah aku ini dipadahkan orang muslim, jangan dipadahkan aku orang Islam, padahkan aku orang kafir. Nah itu intinya tuh nang pengertian Islam tadi. Jadi pengertian Islam pada intinya, pada hakikatnya tadi penghakikat syariat. Nah Islam secara hakikatnya orang yang tidak lupa-lupaan lagi dengan Rasulullah, kada tadinding lagi dengan Rasulullah, itu orang Islam. Mun masih kada pinandul lagi lawan Rasulullah itu orang kafir. Wah, labam sangkut tam. Bila ada pinandul lawan Rasulullah di sini, iya dah. Sama na jur wali orang wali rumah dah kan. Bila kada pinandul lawan Rasulullah kafir berarti orang itu. Nah ini kan secara hakikat, makanya hakikat ini bicaranya kafir Islam, kafir Islam. Nah itu bicara hakikat, makanya mengkadewani kafir ada usah 4 guru irham bulik di rumah aja bagian nasi itu bongot mengapa kada digawi. Jadi mun hendak mengkadepon kafir datangi ilham ka sini nah. Cuma sini padahkan supaya jangan kafir pulang. Nah gitu. Halo
pengertian Islam tadi. Kalau pada syariatnya yang dinamakan Islam itu syahadat, sholat, puasa, zakat, haji, itu ngaran Islam pada syariatnya. Tapi lamun ulun takuni kayak apa nah? Yo, nang kisah Islam syahadat, sholat, puasa, zakat, haji, apa bar? Ujar ulun bujurlah syahadatnya. Ayo, nang bakaku Islam teh bujur kakak ka syahadat tadi. Lamunnya syahadatnya kada biris, sekalian amal ibadahnya kada diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa kabar biar? Jadi amal ibadah itu sempurna kadanya, sah atau kadanya tergantung sahnya sempurnanya syahadat yang pian baca. Ayo, nggak itu gue masalah baca gampang. Nah, berarti bacaan ngarannya syahadat tadi leh. Masalah syahadat bacaan, ayo. Cuman kalau itu syahadat adalah merupakan bacaan, tuh kakanakan gin tahu nih syahadat kayak bacaannya anak ulun tahu nah udah nang umur nang 5 tahun halus tuh dia baca bang syahadat asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Kakanakan tahu deh artinya pang nya dilejeri tahu juga. Naik saksi aku tiada Tuhan, naik saksi aku bahwasanya iyalah, naik saksi aku tiada Tuhan selain Allah dan bahwasanya Nabi Muhammad utusan Allah. Itu arti. Jadi syahadat itu ngarannya syahadat bacaan, syahadat arti atau makna. Namun yang sebenarnya syahadat itu bukan bacaan, syahadat itu bukan makna ataupun arti. Nah, lain ternyata. Lamunnya bacaan wani